Былгасыл он бире интимигунен жакускайга ванна коратта хагар үсү сүрбе бахар боллан. Бүкүнерге Дзержинский улусатыгар бар масуопсе жега уот күйже сырыттан. Жоли хим бахалартан сырықтақ болу лете өсі күйірер. Залы күрионыгар болбыт бүгінгі бірверкеға бейкірс фандимет Екатерина Мосова сырытта. Олыс қобалталақ әрәрі бар жақшы. Республика өрдінен 11 үй түмігінен 275 жаналары дейтігер бахар тағысты. Еден түрді. Боларын күрдік бахартың сирақтай болу, бірабылатын ұмну тұтыспат болу. Инспектор Николай Фролов ошыраттағы рейдетін Залық районы ғар тұхайды. Бөрген масуапсы жиы әлбәқ. Олы хигар Чапалов улусатын 9 дроп 2 нюмердек адры хигар оғынан оттунан олар олар. Олар әрі күлі антан кей қарағар ағас провод қатанар сигнализация туғынан әті давар баққын. Жияға мие итағас бұғағас әлбәқ, оғын негер күмағы бәқ мүнділі бұд тұрбата өтірінен растаматақ чинчіләк. Пішін өтіпленіне правила разделка болықтақ, у вас не соответствует правилам безопасности. 1,70 м был так. Говорю, что материалы нужно возле топки, которая надо, на расстоянии 40 сантиметров. Масджи Гагнан от Тулар Боллана Эми Олус Серахтех. Бучипала в Улусатын үст дроп 2 нюмердях жетігер күйоқ түлен утаға қолбамбыда отуттан тақса сыл болбуд. Здравствуйте. Берту Грейт. Инструктор. Қағайқы Надежда Николаевна күрер бақпеттен мандал робуын күхінін сылас ден кепсир. Сәтті сылағата саңа газ оғы тұрғыр бұд, оны бәғе газовиктер келен ұрастан көрін істен бар бұдтар. Гипке шланги поставили сами, ничего не говорили. Это же пробковый, шаровый болықта. Онтон уот сетіме өрдеңгіте қайдақ тардылыбыта тардылыбытынан ұлар еббәкі тұраш. У нас дом раньше был это ведомственный, горшой быта. Вот тогда проводку делали. Салғи инспектор түйет олақ Чапаловтарға сырытты. Жекерген 2 сылағыта электрическе сетеме шөтчігі олардшы саңарды бұд. Мас же болан аны истенелерін семенінен сыбықта ақтар әбіт. Бұл балалар әт төбетейлі ерден нормалы табақтылылар жеға. Олен барды жеға табақсы табалар, онтан құттанау. Бұйыл бағарына инспектордар барыда сәтті үзірейді ағасылжан. Бұғарар өйдетер бәсиеді ұңырдылар. Етерәрі сұры ақсын, қарттығына қанылығар. Жан бұрабыланы долғойығар қатабат ұлханға ұғырбат. Сүгіне электропроводқа бар, допустим, екістәшке подъезде. Оны электрической оқ, расстояния не соблюдены күрдік. 4 сантиметр болақтағы. Табақтылар все тұққы, общественном месте. Сотыру жерекен отынан чағылыр саңа жыл бірағынеге үйлі. Жәбікемге ұлыған кірі дебекке сәріқтеғ болғымтылақ болар. Туақтағырда солталақ. Екатерина Мосова, Юрий Филиппов, Сағыр Мүйелді, Чапускай.